uncedo bantu bakuthi ngale posi yalapha eZwelitsha ezone 5. Le posi yalapha intsebenzo yakhona asiyazi bakwenzeka ntoni. Kusebenza umuntu omnye indawo yokuqala apha kubantu abangaka. Kuthi sihleli abesilapha izolo sileli apha ngo-3. Sithi silele apha kodwa athi abethu 1 kuthi imali iphelile. Siyanicela bethunana, sicela uncedo lwenu sizwe sakuthi ayompilo lena. Silapha ngoku sihle nomama bethu besilapha sile nabo. Oko besilapha ngothi sinethwa zimvula izolo besityiwela ilanga. Sicela uncedo ngale meko sikuyo yalapha eposini. Siyanicela ngozithoba sisentweni embi kakhulu bahlali. Enkosi. Isupervisor yalapha ihle nje intshingi ayinabo sobu right ebahlalini. Bathatha ii-ID zabantu baqokelele zona. Imali siyifumana lisuku lesithathu silapha. Oko besifike ngo-3 ekuseni. Namhlanje ndivukile namhlanje ndenza ngo-3 ekuseni. Kusanetha imvula nangoku ndiyakhohlela nditya treatment i-50 rand funa sibathenge ukuze iphume imali yakho. Amathamsanqa mbomvane kwabhonke ayinto yale posi ekhaya yoko bendimke ngolwesithathu silambe apha ezuswini into enziwayo ngaba bantu bangaphakathi bathatha i-ID bamise nge-50 rand singahoya bathi laa ntombi yona isithuke isinjakaze ngosibadala mna endlini mke ngebhasi 11 andikahoywa nangoku khanisicebise bahlali urhulumente uthini nge-R350 ngoba ngondizawugula ayizokonela noyesibhedlele nditye ntoni ayizokonela yekagqirha ibe mona kugqirha urhulumente khawungenelele kwaba bantu eziposi okanye uyitshintshe bhetere usingenise ngokwebhenki xa silambe ngoku oko bendigqibele endlini ukutya emveni kwembewu ndeza apha enkosi.